Bueno chicos, yo soy el brasileño y hoy os estaré enseñando cómo activar y desactivar el modo avión en tu ZTE Blade V40 todas las versiones, ¿vale? Pasando el dedo en la parte derecha de la pantalla de arriba abajo dos veces, vamos a encontrar aquí el avión, modo avión, que podemos activarlo y desactivarlo desde aquí. Hay que tener en cuenta que cuando activas el modo avión, tu celular te quedará sin conexión a red, Bluetooth e internet, ¿vale? Pues bien, este ha sido el tutorial de hoy. Si te ayudé, no olvides suscribirte, poner tu me gusta al video y dejar tu comentario.